Hola chicos, estamos en un nuevo video. Yo soy Santiago y estamos en 99 noches en el bosque. Hace mucho que no lo juego. La última vez que he jugado este juego tuve un millón. No, no voy a decir un millón. Tengo como 200 o 100 vistas. A ver, ¿qué me equipo? ¿Qué me recomiendan? Oye, tenía. Está aquí. Saqueador. Yo digo en el campador. A ver, hay defensor de la base, cocinero, el cazador, fisherman. Yo quiero yo quiero, no puedo hablar. Yo quiero el asesino, que es como un ninja, un asesino, o el cyborg. Uy, este también se ve chido. Pero este. A ver, vamos a continuar una partida en nuevo bioma, nuevos enemigos, nuevo todo. Vamos, parte 1. Ya sé durar un poco más, aunque sea un segundo, no, como aunque sea 20 días, duraré. A ver, dura como 8 días o 10, no me acuerdo. Ayer debe de durar, ahora debo de durar como 20 días. Vamos, a ver, voy a mover. Listo. Tenemos un guiso, una linterna, hacha vieja, saco. Vamos a subir la fogata a nivel 3. Esto es lento. Ay, no manches. Vamos talando. He visto muchos videos, entonces esto va a ser pan comido. Bueno, ok, espero que le saque un carbón, que bien. El carbón me lo guardo. Voy a tener este árbol y si es suficiente, pues en la otra voy a poner el carbón. El lento. Y lento de ver. Rápido, rápido. Vamos. No manches, me tocó una roca gigante al lado. La bestia. Alimentó un montón la fogata. Tengo, yo tengo tarea que lo flipas. Tengo mucha tarea. Pero no se preocupéis, estaré. Haré rápido pero seguro la tarea para estar con ustedes. Vamos, nivel 3. Por lo menos hay que subirlo a nivel 5. Este va a ser la misión. Subir la fogata a nivel 5. Vamos, hay gente trabajando. Me estoy como gritando. A ver, el micrófono. No estoy utilizando el micrófono. No sé si se oye mejor o qué. Voy a empezar a correr. Vamos, ocupo carbones más. Tengo un poco de gripe, pero no importa nada. Uy, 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 un globo. Un globo, no manches. Hola, un globo me ataca. No, un globo, no es un globo. Subimos. Espero que haya un cofre genial. Que no sea linterna. Mira, un saco bueno. Bueno, el que salgo. Uno que no te mueres de caída. O sea, no estaría imposible. Estos. Uno. No, moneda, espera, moneda. Ay, no puedo subir. Mm, Vara vieja. Dije que vara vieja. Mm, Mira, hay que subir la linterna. No sé si se escucha bien. Yo puedo seguir aquí subiendo como normal y no se escucha bien. O sea, ay, me asustaste. Ten cuidado. Me voy a acercar.
Oh no, el video solo duró 5 minutos. Bueno, si sobrevivo por lo menos al día 99, ¿cuánto va a ser? ¿Una hora? No, no sé. Es una misión sobrevivir poco tiempo y un canal. Ganas y para ver. Uy, y ese salto. Que es el. Uy, mira. Las plantítulas. Plantítulas. Oh no. Estas semillas las quedó para hacer un refugio súper poderoso. 51. Oh, no se quemó. Y las voy a poner todas. No sé qué día es. Me voy voy a matar. Voy a empezar a matar conejos. Conejo muere. Una pata. No sé si. ¿Por qué se llama un pie de conejo? ¿Por qué se llama pie? Es una. Es un piel. Es piel. ¿Acaso se llama piel? Pie en otro país? No sé. No sé si es en otro país. Bueno, voy a matar muchos porque es tan difícil que te salga. Bueno, lo bueno es que voy a conseguir mucha comida. No. What? Oh, no. A ver, matando. No, porque no me sale, bro, porque es tan difícil. No, yo siento que el pie de conejo, voy a decir pie de conejo, es más difícil que te salga piel de otra cosa. Bueno, de osos sí está difícil, lo entiendo. Uy, me estoy muriendo de hambre, ¿no? No quiero un carboncitos y... Bueno, el pie de conejo no, no esperará. Quiero un pie. Voy a subir a la fogata a nivel 4 y nos vamos a explorar. ¡Wow! ¡Qué chido! Dios. Oh, qué sorprendente. Eh, Oye, qué cerca, ¿no? Está muy cerca, ¿no? Yo pensé que estaba más lejos. Pensé que estaría súper lejos. Bueno, no tan lejos, pero está muy cerca. O sea, en cualquier momento me preparo y voy a matarlos a todos. Los... el hambre está muy chico. Soy malo editando, lo sé, lo admito. Oh my. Oh my. Oye, tengo una pregunta. En el país de ustedes hay, construyen baños en medio del bosque. ¿Quién construiría un baño en medio del bosque? Entiendo, esto es un juego, pero. Oh, mira, una vena. Genial. Tengo hambre. A ver, pan, cabrón, calapión, pipipelium. Wow. Oh, qué sorprendente. Oye, esto es el de los diamantes, ¿no? Creo que sí es el de los diamantes, no estoy muy seguro. No sé si voy a llegar primero o me voy a morir de hambre. De hambre. Todavía está el de las ranas. Es una duda. Casi no juego. Estoy jugando está entre Rivals y este juego. Rivals es que me encanta. Ah, me muero. Come, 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 come. Salto. Ah, voy a comer este y ya. Ver. No. Bueno, este para trituradora. Está nada, me gusta, me gusta. ¿A qué le doy? No sé qué le doy. Una modo. No,
No, yo no sé qué puede quemar, bro. No, ¿por qué no? O sea, quitaron, es madera y no se quema. ¿Qué lógica tiene esto? No tiene lógica. Ay, no. Bueno, eh, son un lobo. Sí, creo que es un lobo, ¿no? Nivel 4 la fogata. Genial. Ya container. No sé si echar este. No, creo que no. No, sí, no, no. Ay, no sé. Voy a plantar. No, quiero hacer una base super mega secreta. Quiero el martillo. Si no puedo acomodar los árboles, pero puedo acomodar otras cosas. Y así los niños no me activarán las trampas cada rato. Es mi filita. Sí, lo he hecho. No me aumentó nada. Oh, no manches. Como televisión, televisión. Pero ay, Dios mío. Un, dos. Un y dos. A ver, no sé por qué estoy haciendo estas tonterías, pero bueno. Voy a talar maderita y voy a mejorar el banco de artesanía. Bueno, que tengo buen, buena, ya, ay, se me olvida el nombre. Capium, fium. Oh, mírame. Suficiente. Estoy aquí. Respectadme. Eh, este es importante. No sé dónde. De verdad, no sé en dónde acomodar. Lo acomodar. Ok, me queda un minuto de sol. Eso es importante. Escogí pilar en mi vida cotidiana. Hola, mío, una fuente de los deseos. Así puedo cumplir mi deseo de llegar por lo menos a 30 suscriptores. Ay, no tengo suscriptores. No, sí tengo, pero muy pocos, como 16. Ya. Plantula. Oye, ¿por qué hay nombres tan raros en esta? ¿Quién sabe? No sé si subir Robin Brainrot. No, al día siguiente me voy a dedicar a buscar mucha comida. La comida es saludable. Me he dado cuenta que agua no como. O sea, hago de todo menos tomar agua. ¿Acaso es, acaso es algo sobrenatural? Nadie lo entenderá. Pero, a ver, agua. Ellas plantadas. Oh, wow. Oh, sí. No creo que pueda con este sujeto. Mira, su arma está demente. Creo que es eso, es lava, ¿no? Creo que es eso, es lava, no sé. Dios mío, me voy a regresar, me voy a regresar. Aquí sí viene, ¿no? Por favor, que no venga. Es lo único que te pido. Corre, corre. Ay, este me- corre, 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 bro. No mires para atrás. Hola, lobo. Adiós. Ay, corre, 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 corre. No. Ah, no, en la fogata. Ay, yo me había asustado. Comida, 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 comida. Ay, esto no es comida. Esto es para nueva lectura. Ay, no. A ver, tengo 6.
4, me sobran 2. Que es importante. No sé qué comprarme. Congelador, ¿no? Sí, yo digo que el congelador. Voy a decir zoom. Postar. No quería construirla ahí. No quería construirla ahí. No manches. No, soy noob. O sea, no soy noob, pero. Ah, ¿por qué? ¿Por qué? Me voy a poner todos mis vegetales. Mira, es un día siguiente. Campeón, buena. Bueno. Oh, genial. No es el día y me toca esto de aquí, una pata, una piel de conejo. Oh no. A ver, el morcel crudo lo pongo aquí, crudo. Yo y mis palabras raras, parte 1. Mato. Ok, excelente. Cuando consigo un teléfono, lo estoy grabando todo en tablet. Cuando consiga un teléfono, voy a subir short. Así todo el mundo lo verá. Bueno, voy a matar a este conejo. Mira, aún tengo mucho tiempo. Mm, Voy a meterlo todo en mi congelador para que se mantenga fresca. Se cree muy pro, pero no. A ver. Las zanahorias son importantes. Esas sí. A ver. Esto aquí. Otra valla por acá. Otra valla para acá. Otra valla para acá. Y otra acá. Genial. Mira, mi comida. Está aumentando mi comida. Tengo un montón de comida. Ocupo un saco bueno. Ok, yo menos se hace de noche. No se preocupéis, gente. Yo tuplipliple. ¿Cómo que yo tuplipliple? Ah, sí, aquí está la bala vieja. Ya lo sabía. Ay, no. A pescar. Oye, ¿a ustedes les gusta pescar? Fium. Suscríbanse, eso me ayuda mucho. Otra vez pescar. A mí me encanta pescar. ¿Escuchan voces? Ok, no. Escuchan voces, es que están trabajando. Estoy en una cápsula. ¿No? Ok, bien. Vamos a tener cena, familia. Estoy yo solo. Mi familia me mandó a este bosque, este parque, para que aprendiera de la supervivencia. A ver, tenemos 10 pececitos. Ay, Dios mío, estoy nervioso. ¿Tú? ¿Acaso me ves cara de noob? ¡Fium! Ay, me muero, Dios. Mm, mm, mm. Ciervo, tú que el ciervo está bugueado, ¿no? El ciervo, es que el ciervo nos dio tanto miedo que se escondió sobre la pared. Oh my god, me estoy atacando con la caña de pescar. No.
Muerto, muerto, sí. Eso te pasa por meterte en mi fogata. Ciervo, vete. Nadie te quiere. A ver, subimos. Agarramos esto. La gema de la cultista. Siempre pregunta cosas y tengo que mejorar esta. A ver, voy a juntar para la brújula. Cama regular, parcela de granja. Voy a tener 2 parcelas de granja y el almacenamiento de lluvia. Lluvia. Vamos, sí, sí, sí. Señor. Señor, sabía que era famoso, pero no tanto para desmayarme. Para desmayarte, señor. Ay, Dios mío. No, empieza a llover. No. Hojas luego. Comida de... Uy, yo hablando y me muero de hambre. Ay, me como una valla. Pues comida y más o menos tenemos. Voy a... No sé cuánto tenemos, como 12 en total. Genial. Genial. A ver, ahí tenemos acá. Un perno. Oh, mira. O sea, recibo balas, pero no recibo un revólver. Genial. Para allá está el bioma de lava. Cuando estemos muy preparados, vamos a ir. Y no me muero, claro. Agarro este. Dios mío. Hay un cultista ballesta, un cultista en los mazos, los de caballero y un lobo. Esto se puso muy difícil. Pero no dejan sobrevivir. Dios mío, porque aquí hay mucha cosa. Bien. Casi tengo saco bueno. Algo muy extraño me está pasando. Oh, mira. Fácil. Ay, no. ¿A dónde le pico? Tengo 13. Bien, café. Ok, uno. ¿En qué lo relleno? ¿En qué lo relleno? No sé, bro. A ver. Aquí. Pensé que era un chum. Ok, chicos. En este video vamos a descubrir. Ok, ya tengo cuero. Mi hermana. Oh, sí es cierto. Hay que jugar con mi hermana. Corre, corre, corre. Oye, no, siento que cuando esté en el día 99 o 59 van a pasar esto. O sea, estaré en el día 99 y luego. Así, oh, sí, en este me lo voy a pasar. Sí, qué bueno. Y luego, lo siento, fue el internet. Y yo, no. No, eso es lo peor que me podía pasar. Dios, Dios mío, ¿qué metal es este? Un montón de metal. Oye, lo que no me gusta es que... Lo que no me gusta es que yo estoy aquí tranquilo grabando un video y luego cuando lo subo, mi voz se oye muy diferente a la que tengo, como más aguda, ¿no? Yo la tengo grave, eh, no importa. Me oigo como... Nada. A ver. Un niño de primero me oigo. Soy muy tierno. Ay. A ver. Voy a comprar la brújula. Y ya me gasté todo en metal. A la cama. Yo quiero tener muy buena cama. Y lo que puedo.
vamos a mudar. Como que por ahí, ¿no? Aquí en el medio pienso poner un pararrayos. Si es que sobrevivo. Buena pregunta. Yo digo que estoy listo para sobrevivir. Yeah. Ah, hay gente, no sé cómo le hacen, pero hay gente. Yo, nada. Sí, nada. No sé cómo le hacen, pero hay gente que rescatan a los 4 niños. Ve por el primer niño, por fin. No hay nada en los contenedores. Los containers. Los containers, dicen. Buen hacha. Ay, tú, no les tengo miedo. Fácil. Yo para nada grité. En 10 voy a matar lobos. Porque luego me muero si los hago de una. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Voy a conseguir un montón, pero así exagerado, de comida. De verdad. Mira, un comida, qué rico. Se me tocó un pescadito. Voy a comer. ¿Qué comería hoy? Voy a comer. Dije que voy a comer una valla. No, olvídalo, no voy a pescar. Voy a talar. Que ocupamos mucha madera para mejorar el banco de artesanía y todas esas cosas. Talando. Que ya mero se hace de noche. Dirán, oh no, falta un montón para que se haga de noche. Para mí es poco, ¿ok? Tenemos 2 plantulas nuevas. Primero quiero poner ahí de... Ay, no, aquí lo voy a poner a lo loco y luego voy a reforzar. Voy a poner aquí bien reforzado. Como que así de tamaño, ¿no? Sí, aquí ya pongo trampas para que no se pasen así. Jaja, soy muy inteligente. Me espero que en esta actualización no metan cultistas voladores, o si no ya valió todo. Toda mi fortaleza, lo que he planeado para nada. Pueden creerlo. Ay no, el toro. A ver, 7. Genial. Quiero conseguir un hacha, pero de las rojas o una motosierra. Mucho un ruido. Como de un niño, ¿no? De un cerdo, no. No sé. Estoy muy volado. A ver. Me espero que los niños. No. Espero que los niños no estén así. Porque estarán fuera de lo a salvo. ¿Cómo los niños montan una campaña de acampar? Sospechoso, pero es un juego. De repente en los juegos puedes volar. Sin ningún sentido. Es un juego. A ver. Lo conejo. Conejo, te has metido con el equivocado. Huele. Oh, no sé si comerlo. Ahí lo dejo. Matar. Quedan 7 segundos, no. No sé. Oye, horrible el ciervo. Me da un miedo tremendo.
Willy, ya. Oye, el otro, ay, lo... Uy, me muero, bro. ¿Cómo, bro? ¿Cómo? Dios mío, ¿y esto? Dios, cómo me he muerto por esto. Dios, yo estaba huyendo y de repente amanezco muerto. Mm, No, esto no se rinde aquí. Duraré y duraré. Dios mío. Ver, vamos a hacerle. Es que no. Oh, mío, porque me he muerto. Oh, la internet. Oh my god, yo dije. Oh, el internet en un momento importante me va a sacar y me sacó. Dios mío. Oh, el joven de dónde apareció estaba esperándome. Se camufló. No. Pero. Ya sí. Y si. Ah, ya. Vamos. Se arma. Este video tal vez sea algo especial porque voy a grabar dos videos a la vez. Sin dar el título del video, sin darlo. Vamos a jugar un poco Rivals y luego ya me despido. 30 minutos duró de 99. Vamos a jugar un poco Rivals. Si juegan Roblox, díganme cuál es su juego favorito. Yo tengo que probarlo. Este es el chido. A mí me gusta el de baja gravedad con el francotirador. Yo diciendo, voy a juntarme para el botiquín y al final me compré la supernova. Esa cosa que parece una estrella encerrada en un cubo que explota como una bomba nuclear. Una bomba nuclear. Que para que no hacerlo tan largo el video, lo voy a pausar el video. Ok, he pausado el video un poco, pero a ver, tengo un buen internet. No creo que me va a sacar, pero en ocasiones especiales tu racha de victoria está a salvo en la mayoría de los modos de juego. Eso es genial. ¿Por qué cancelado, bro? No. A ver. Soy nivel 104. Mi juego favorito de Rivals. En Fortnite sí lo quiero subir, pero estoy intentando a ver si con la pantalla verde una cámara para que se vea toda mi cara y todo. Luego me pongo unas lucecitas para que no se vea toda negra mi cara. A ver. ¿Cuál sería? Sí, gran encrucijada. Gran encrucijada. Pueden ser bajo nivel, pero no hay que subestimarlos. Ay, mira. A ver, Apple Blue, Pupil Blue y Fafifium. Vamos. ¡Vamos! ¡Vamos! Dios, no, lo dispararon, ¿no? Oh, Dios mío, no, man. Se me olvida. Me pone. Ay, estoy nervioso. Bro, no manches, bro. Oh my god. Esto está más difícil de lo que pensé. Oh, sí, vamos.
Bro, casi se muere nuestro compañero. A ver, ¿qué horas son? Por cierto. No toco mi pantalla. A ver. No manches, bro. Oh my god. Está muy difícil. A ver, en vez de esto me lo voy a intercambiar a otra cosa. Ajá. Así. Ajá. Ojalá. No, ¿por qué me mataron, bro? ¿Por qué? Creo que... Sí, algo anda mal. No te... Se supone que yo debo dejar la decisión. Oh my god, yo soy el mayor. Por favor. No, oh my god. Oh my god, no manches. Oh, mira, tengo Tengo dinamitas al lado mío. Dinamitas nivel nuclear. No, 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 por. No manches. Oh my god. No manches, han ganado. ¿Qué? Aunque uno sea nivel 1.000.000.000. Si uno es nivel 1, pero es muy bueno, pues derrotaría a 1.000.000.000. My god. El episodio de Cristal me gusta. Yo le pongo en no para que pongan comentarios, pero veo que no le ponen ningún solo comentario. Bueno, no importa. Que les guste está todo bien, aunque no pongan ningún solo comentario. Uy, esto, oh no, oh my god, esto está reñido. ¿Por qué dices este por ciento? Sí. No entiendo lo que dicen. Esto, así, no, esto, así, ajá, y fan. ¿Están todos listos? Sí, papito. Uy, se me olvida. Bro, ¿cómo me matan? ¿Por qué no lo eliminan? Yo cuando disparo no me eliminan. Dios. No manches, me mataron. ¡Oh, sí! ¡Oh my god! Oh my god. Y yo, ya valí, me mataron. Dios.
No me muevo, no me muevo. Sé que me está apuntando. No puedo recargar. Ese es el problema. Oh, mira. Ya, eliminado. No, bro. Oh my. Oh, no tiene nada bajado, bro. No manches. Nosotros podemos. Estos 40. ¿Por qué eliminaron a todos? No sé en dónde está. Yo soy. Es alguien. Bien, eliminado. No manches, me eliminaron. ¡Oh, ganamos! ¡Ganamos! ¡Sí! Vamos, chicos. Vamos. Ay. No sé en dónde está. Mira, hay uno ahí, hay uno ahí. Uy, me eliminaron. Ok, sí, era muy obvio. Me moví cuando estaba en rojo. Uy, vamos, L. Equipo, ustedes pueden. Yo quedé de 71. ¿Qué es eso? ¡Vamos, Lionel! Los emotes, ¿cómo se consiguen? Ahí. No toco nada, no toco nada. Fiu. No toco nada. A ver. Uy, hay una. No, no, oh my god. Oh no. Todo el chisme en el chat. Punto de partida, punto gana, que es para los moralos. Oh, vamos, ganada. No sé cómo le hicieron para ganar, pero muerte súbita, el que gana, gana. No sé por qué elegí Franco. Yo quería elegir un rifle de asalto. Casi lo elimino. Casi lo elimino. Vamos, vamos. Ah, si te muertes. Las eliminaciones en existencia. Genial. No soy tan mal. ¿Cómo tienen emotis? No mires la granada de humo. ¿Por qué no? ¿Te dejas ciego acaso? Una partida más y nos despedimos. Que ya llevan
45 minutos. Mm. Oh, ojo, ya valió esto. Esto, capillo, afefeo y capifeo. Las palabras raras de Santi, parte 1. Te eliminaron. No me puedo mover. Se va a quemar. No manches, pensé que estaba en verde. Pensé por un momento que estaba en verde. No puede estar pasando. Me han eliminado uno. No, no toco nada, no toco. El chat chisme. ¿Cómo que pipipi? O sea, usted van perdiendo. Alguien fan de Roblox. Es un fan de Roblox. Tiene toda lógica. Mira, allá está. Me pongo esto, me pongo esto. No creo que me salve de un lanzacohetes, pero aquí está. Recargo, dije. No manches, oh, no manches. Pensé que apuntar no era nada malo. O sea, soy esto. Pero pum. Es cierto, ustedes no pueden ver. Que se me olvida. Ah. Solo me asomé en la mirita así, bien pequeño. Ahí otro. 40, mátenlo ya. Oh my gosh. Que algunos se creen pros, pero y los terminan matando. Como alguien que conozco. No se mueve bien pros así. Café, pura su estrategia. Y van perdiendo. Ok, uno se salió. Esto debe de ser fácil, seguro. Oh my god. Oh my. Vamos. Había que poner trampas. Ok, ya sé en dónde poner las trampas. Hello. No manches, aún no hay. Vamos, yo estoy todo fuerte. ¿Qué son, por cierto? Son las 7:40. Todos confían en mí. Oh, Bueno, es lo que quería. Yes.
limpio. Oh, mira, hemos ganado. Uno los eliminó, o sea, no manches. Ok, no sé qué ponerme. Arco, campeón, función. 15. Cuando esté en verde, o si no, me eliminan. Equipo Arcoiris. Casi le doy, casi le doy. Uff. Oh, mira, vamos. Vamos, pelotacero, vamos. Segundo lugar, pero nada mal, ¿eh? Bueno, chicos, me encantó este video porque hemos probado dos juegos, ¿no? Está chido. Hemos probado dos juegos. Ah, mira, nueva actualización. Me encantó este juego. Hemos jugado 99 noches en el bosque y rivales. Está muy chido el juego. Se lo recomiendo un montón. Haré un video de mostrando. No, la verdad, no digan, no confíen en eso. No, soy malo explicando. Voy a hacer un video. Hola, piloto, sí, no. Hola, hola. Voy a hacer un video de las jugando en la nueva actualización y voy a mostrar en Volcán todo lo que hay ahí. Bueno, espero que les haya gustado este video y adiós, bye.